Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Пичи Пургаын огкыл шедьтыны уг быгато ёрос кивалтӥсьёс но спортсменъёс. Ужпум тол гурт шудонъёслы лэсьтоно куасэн бызьылон базалэн интыяськеменыз герӟаськемын. Нош Сьӧлычка гурт котыр туннэ 12 сюрс егит писпуосын узырмиз. Бадӟым экологи ужрадэ пыриськизы волонтёръёс но нюлэс переработкаен вырись предприятиосын ужасьёс. Алексоослы ӧсъёссэ усьтӥз чеберлыко киужъёсъя йӧскалык центр. «Доступная среда» программа улсын быдэстэм ужъёс сӧсыръёслы луонлык сётӥзы киужъёсъя арня акцие пыриськыны. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречаловлы Пичи Пургаысь спортсменъёс вазиськонэн гожтэт келязы. Ужпум тол гурт шудонъёслы лэсьтоно куасэн бызьылон базалэн интыяськеменыз герӟаськемын. Спортсменъёс чутрак пумит Пичи Пурга кивалтэтэн ӵектэм интылы. Малы, вералоз Анастасия Тутаева. Пичи Пургалэн выль микрорайонэз сьӧрысь улуд. Пургаысь ёрос кивалтӥсьёс татчы тол шудонъёслы чаклам спорт огъетэз пуктыны дасясько. Одӥг ласянь ӟеч, черкогуртлы матын, но быръем интылы меӵак пумит султӥзы спортсменъёс. Милемлы кулэ ведь гурезьёс, гурезьлэсь только гурезь умой гинэ луэ шуо, озьы-а веран вань. Ми мыноно луомы со нюлэскы. Таӵе тӧл шортӥ мынӥм ке, ми отчы мынтозямы, ми кынмыломы. Тӧл быдтоз тани та трассаез. Озьы туж ми туж тыршиськом вераны. И даже асьсэ туж трос тани кин валась, тодмась Пурга калык, тани та базалы пумит соос, кин куасэн нискыла. Инты туж ӵошкыт, шуо спортсменъёс, соин ик тӧл кузёяське. Соослы бусы пыр потыса нюлэскы нискыланы ветлоно луоз. Со бигер нюлэс. Та пал туж ӵошкыт инты. И мынам малпамея, ну, туж секыт луоз вераськыны соосын, чтоб со туннэ нуналлы тупась трасса луыны 6 метрлэсь чубет луыны кулэ ӧвӧл. А кин сётоз аслэсьтыз мурт нюлэссэ кораны? Куасэн бызьылӥсьёс тол шудонъёс дорозь пуктоно выль огъетэз Орлой гуртэ интыяны ӵекто. Пургаысен отчы 10 минут куспын вуыны луэ. Нош инты трослы висъяське. Вырйылъёсын Орлойысь спортсменъёс тол но, гужем но кужымзэс кыдато. Куасэн бызьылон ӟеч сюрес сыӵе луыны кулэ, шуо. Именно гурезьёс мед луозы, подъёмы, спуски туж, тани Юкаменскын туж шикарно лэсьтэмын трассазы, паськыт, подъёмъёсын. Кезын но мыным туж мар ай потӥз, Игралан но, тани Якшур-Бӧдьяын но рабочий трасса, а тани мон отчы, ну, вообще, вань соревнованиос, тани со югдонэз ик малпаса ке, трасса секытэсь. И вот милям раз рельеф позволяет, мыным со равнинаын ужаны тоже ӧвӧл кадь. Ог дасо ар талэсь азьло татчы кызьпу арама мерттӥзы. Соос вискытӥ ик трасса но кыстӥськысал. Писпуос тӧллэсь умой утёзы. Со сяна вань инты футбол, волейбол шудон площадкаослы. Со нюкъёсын луоз сое уже кутыны азьланяз тюбингъёсын, пичиак гинэ, шуом, горнолыжной трасса форма но мар ке но ужаны кулэ луоз. Нюкъёсын, гопъёсын туж умой тани пинал калыклы али канатной сюресъёс, тани модной поттэмын, тани садике ик отын со лагерьёс дорын лэсьтэмын луо. Озьы ик татын лэсьтыны луоз со пейнтбол клубъёс. Сыӵе радъям интые уно туристъёс но вуыны кулэ, нош со ёрос понна эшшо одӥг пайдалык. Но сыӵе малпанэз ёрос кивалтэтлэн нокызьы кылэмез уг поты, ӝожтӥське тренер. Пургаысь куасэн бызьылӥсьёс нош малпанзэс мед кылозы шуыса, кинюртэмъёс люказы. Валтӥсь тренеръёс быдэс асьме республикаысь, кудъёсыз золъёсыз, шуом, тани Кезысь, Якшур-Бӧдьяысь, Ижевскысь, ваньмыз тӥни со тренеръёс татчы пуктӥзы кинюртэмзэс. Соглаш луизы милям тани таӵе письмо гожтэменлы. Бордазы итӥськизы шаерысьтымы тодмо спортсменъёс но. Таяз арняе Пургаос дасям ужкагазъёсты элькун кивалтӥсь доры келязы. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та пумысен юанлы валэктон сётӥзы Пичи Пурга ёрос администрациын. Куасэн бызьылон базаез ӝутон инты ёросэз азинтонъя генпланэ ог куинь ар талэсь азьло пыртэмын ни. Солы элькун бюджетысь 50 миллион манет висъяськоз. Тол шудонъёс дорозь трос дыр ӧз ни кыльы. Соин ик огъетлэсь интызэ воштыны али луонлык но, дыр но ӧвӧл. Инты сярысь вераськон соин но поттэмын, потому что проектно-изыскательной ужъёсын озьы уг яра марым вырыны. Туннэ одӥг решить карид, ӵуказе мукет, потому что проектной процесс мынэ кык-куинь ар. Так, вань, конечно, со марымез вопросэз зудить каръёс. Но ведь отын ваньмыз учкемын, во-первых, по генплану, во-вторых, коньдон сярысь но. Али председатель правительства ортчытӥз селекторное совещание, сказал, вопрос закрытый. Теперь уже Пургу спрашиваем, когда будет там лыжная база. Другие вопросы уже не обсуждают. Туэ элькунысь нылпиос понна тазалыкез юнматонъя но шутэтсконъя 800 лагерьёс ужалозы. Отын ог 120 сюрс пиналъёс шутэтскозы. Но нылпиослэсь гужем каникулъёссэс радъян улсын трос пӧртэм сэрттоно-пертчоно ужпумъёс вань на. Соосты туннэ шараязы элькунысь мер палаталэн ёзчиосыз. Мийым Карелиын но туэ тазалыкез юнматонъя «Дружба» лагерьын луэм шукрес учыръёс та ужпумлы бадӟым саклык висъямез кулэ каро. Мер палата лагерьёсты эскеронъя группа кылдытӥз. Мае пусйизы ӧнерчиос, син азе нырысь ик йӧтэ лагерьёслэн вужмемзы. Соос ваньмыз сямен кылем даурлэн 60-тӥ, 70-тӥ аръёсаз пуктэмын вал. Собере лагерьёслэн лыдзы азьвыл сярысь кык но ӝыны поллы кулэсмиз. Соин ик вань нылпиослэсь шутэтскон дырзэс радъяны луонлыксы ӧвӧл. Путёвкаос сярысь верано ке, сое ваньмыз ик басьтыны уг быгато, дуно усе. Югдурез огсыр карыны юртто школа лагерьёс но, тросэзлэн соосты санэ басьтэмзы уг поты. Кызьы шуиз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов, нылпиос котьку но валтӥсь радын, соин ик ваньзэ рос-прос чаклано, лэсьтоно. Всё, что связано с ребёнком в республике, вывести в безусловно неоспоримый приоритет. Это должен быть приоритет и для главы, и для правительства, и вообще для любого гражданина. И вот в этой связи Общественная палата, конечно, должна формировать вот этот вот и приоритет, и культуру отношения к ребёнку, будь то здоровье, отдых, образование, всё что угодно. Озьы ик Александр Бречалов Калашниковлэн юбилеезлы дасяськонъя кенешон ортчытӥз. Отын ик верамын вал, вуоно арня вискын кун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез дорамы вуоз. Дмитрий Рогозин кивалтэм улсын юбилеез ортчытонъя оргкомитетлэн кенешонэз ортчоз. Озьы ик Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь пусйиз, дано конструкторлэсь юбилейзэ ортчытонъя дэмланъёс ӧжыт ӧвӧл. Одно ик быдэстоноосыз пӧлын Россилэн пӧртэм каръёсаз но кунгож сьӧрын возьматоно-адӟытон. Со сяна вераськемын ни 2019-тӥ арын Удмуртиын юниоръёс пӧлын дзюдоя Европалэсь чемпионатсэ ортчытон но Центробанкен юбилеен герӟаськем манет поттон сярысь. Тазалыкез быдтӥсь, ӵемысь улонэз уретӥсь суретъёсын вузкаремысь дугдэмын ӧвӧл Удмуртиын. Тодады вайтом, Роспотребнадзорлэн пуктэтэзъя инвожо пумозь магазинъёсын спирто суретъёсын вузкарыны лэземын ӧвӧл. Пуктэт кутэмын Иркутскын боярышникен 47 адями уродмем, 76-ез улонысь кошкем бӧрсьы. Вераны кулэ, пуктэтэз тӥясьёс ӧжыт ӧвӧл. Арнялы быдэ фунфырикъёсын вузкарисьёсты шарая Роспотребнадзор но кун пуш ужъёсъя министерство. Озьы МВД-лэн лыдпусъёсызъя, ар кутсконысен 5 тонна пала спирто продукция таламын, 89 адями вылэ протоколъёс гожтэмын. Вуись арнянуналэ Ижкарысь куинь бадӟым вузкарон центръёсын ВИЧ-лы эскериськыны луоз. «Стоп ВИЧ СПИД» акция арлы быдэ ортче быдэс Россиын. Герӟало сое СПИДлэсь улонысь кошкем адямиосты буре ваён калык куспо нуналэн. Акциез ортчытӥсьёс пусъё, асьсэлэн тазалыксы сярысь сюлмаськись котькуд адями та нуналэ ВИЧ статуссэ тодыны быгатэ. Нош эмчиос верало, висёнлэсь эмъяськыны уг луы, но со вазь шараямын ке, ВИЧ-ен но кема дыр ӵоже улыны луэ. Туннэ нуналлы Удмуртиын 9 сюрслэсь ятыр ВИЧ диагнозэн адямиос пусъемын, 400 учыр туэ шараямын. 12 сюрс егит писпу мерттӥзы туннэ Якшур-Бӧдья ёросысь Селычка гурт котырын. Бадӟым экологи ужрадэ пыриськизы кивалтӥсьёс но студентъёс. Палэнын ӧз сыл милям ӵош ужась эшмы Роман Вагинов но. Ижысь гурт возёсъя кун академиысь студентъёс туэ тулыс куинь ёросэ вуылӥзы ни. Азьвылгес Дэри но Вотка ёросъёсын нюлэс мерттӥзы, туннэ Якшур-Бӧдья ёросын ужало. Илья Шкляев нырысьсэ таӵе экологи ужрадэ пыриське. Ужлэсь уг кышка, кулэлыксэ вала. Ми туж ин трос кораськом сик. А тросэзлэн мертэмзы уг ни поты. Соин ик кораськом ке, со кӧня ми корам, сомында ик мерттоно. Выль нюлэсъёс бен мед луозы, ведь малпаськоно, кин ми бӧрсьы кылёз, соослы ма луоз шуыса. Шаерамы та ар ӵоже 11 миллион таӵе егит пужымъёс мерттэмын луозы. Али кораськись тэлен ӵошатыса, со шӧдскымон тросгес. Татын ик асьсэлы улон сэрег пӧртэм пӧйшуръёс шедьтозы, шуо ӧнерчиос. Та акция ортчытӥське, малы ке шуоно, тэль со сыӵе экосистема, кудӥз бадӟым луонлык адямиослы сётэ инкуазез умоятон бордын. Со омырез но чылкытатэ, шуом, особенно пужым. Со биоразнообразиез но бадӟымгес, узыргес карыны быгатэ, шуом, а мар-а. Егит нюлэсэз пӧртэм висёнъёс, кӧс куазь сяна, пӧйшуръёс но быдто. Кылсярысь, егит пужымез койык туж яратэ. Озьы ке но, 80-90 процентэз мерттэм писпу удъёс юн выжы сётозы но та бушам сикъёс зэмос тэльлы пӧрмозы. Туннэ дуннеын нюлэс выльдон технологиос воштӥсько, вуозы соос асьме доры но, оско ӧнерчиос. Есть также автоматизированная технология, когда садит машина, она сразу делает подготовку почвы, посадку саженца и полив саженца. Законы это допускают, но на сегодняшний день тенденция к этому идёт. То есть мы ведём переговоры с поставщиками такого оборудования, и я думаю, если всё хорошо будет, в течение 2-3 лет будем пробовать новые технологии. Берло аръёсы Удмуртиысь питомникъёсын будэтэм писпуосты шудтэм висён быдтэ. Озьы ке но, корам нюлэс бервыл буш уз кыльы, мертон уд туннэ бускель улосъёсысь но тырмыт вуэ. 15-20 ар ӵоже тани та интыын егит нюлэс кылдоз, нош 80 ар ортчыса ини рос-прос тэль. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Балезино каргуртын нош ик граждан ож вакытысь снаряд шедьтэмын. Берло 10 нунал ӵоже со ньылетӥез ини сыӵе кышкытлыко шедьтос. Вуж артиллерия снарядэз Чупчи шур котырын гудӥськон ужъёс дыръя шедьтӥзы. Вуэм сапёръёс ивортӥзы, ожгар тӥрлык кышкытлык вайыны быгатэ. Бӧрысь снаряд каргуртлэн палэназ поттыса пуштытэмын вал. Со сярысь ивортэ Росгвардилэн пресс-службаез. Тодады вайто, 8-тӥ куартолэзе Чупчи шур котырын ик эшшо куинь таӵе ож снаряд шедьтэмын вал. Кызьы ивортӥзы ёрос музейын тыршисьёс, граждан ожъёс Балезино котырын 1919-тӥ арын ортчизы. Шурлэн бур палаз интыяськизы Колчаклэн солдатъёсыз, паллян палаз — Горд Армилэн. Ог-огзэс соос ӵапак таӵе снарядъёсын ыбылӥзы. Тросэз пуштытэк шуре усьылӥзы, иворто музейысь ӧнерчиос. Балезино ёросын улӥсьёс ожгарчилэсь но таяз радэ вераськон мынэ Быдӟым ож сярысь. Виктор Урасиновлэсь нуноксэ Ольга Урасиноваез утчало. Юндаысь калык «Мынам Удмуртие» телерадиокомпание аспӧртэм куронэн вазиськиз гуртысьтызы потэм нылашез шедьтыны. Нимыз солэн Ольга Урасинова, со Юндаысь орденоносецлэн Виктор Урасиновлэн нунокез луэ. Ольга Урасинова сярысь тодмо, со пинал дырысеныз Ижкарын улэ. Табере со сяна герой сярысь ивор туспуктэм сётӥсьёс ӧвӧл ни, нош юндаос героез книгае пыртон понна сюлмасько. Каль архивной материалъёсты музейысь учкисько и адӟисько: Оля кошкемын Иже 65-тӥ арын нырысетӥ классысь. Значит, мон 7 арес понысько, ну, кытын ке 58-тӥ арын, может быть, толэзен со 57-тӥ ар шедиз. Арезын со туннэ егит бабуш быземын, малпасько. Туннэысен сӧсыръёслы нимысьтыз сюрес усьтэмын чеберлыко киужъёсъя но ӧнеръя йӧскалык центре вуылыны. Та дырозь соослэн отчы пыраны луонлыкъёссы ӧй вал. Уката ик коляскаен ветлӥсьёслы. «Доступная среда» программа ортчем ар пумын быдэстэмын. Туннэ киужъёсъя арня акци улсын сӧсыръёс эскерыны быгатӥзы соос понна кылдытэм луонлыкъёсты. Декоративно-прикладной устолыкъя но ӧнеръя йӧскалык центрысь куиськонъя ӧнерчи Татьяна Тихонова туннэ нырысьсэ сӧсыр адямиосты кускерттон куыны дышетоз. Таиз амал тужгес но каньылэз. Пиналъёс но туж капчиен дышо. Кускерттонъёс лэсьтыло вал таӵе инструментэн, кисен, но лэсьтыло вал пичи дощечкаосын. Ну, трос вал техникаос. Кускерттон лэсьтон. Тае, та туж каньыл, ми таин, кызьы шуод, 7 аресысен нылпиосын ортчытӥськомы. Та дырозь центр сӧсыръёсын ужаны дась ӧй вал. «Доступная среда» программаез быдэстыны секыт вал. Юрт туж вашкала, коридоръёс, ӧсъёс сюбегесь. Со сяна, юрт синпелет шуыса лыдъяське, соин сое быдэсак воштыны уг яра. Кылсярысь, коляскаен ветлӥсьёслэн кыкетӥ этажаз тубамзы уз лу, соослы тубон инты чакламын ӧвӧл. Кылем ар пумын «Доступная среда» программая ужъёс быдэстэмын. Со понна федерал но элькун бюджетъёсысь 2 миллион манет пала уксё висъяськиз. Милям кык пырон ӧсъёсмы лэсьтэмын, паськытатэмын, пандусъёс лэсьтэмын, нимысьтыз сигнализирующий сыӵе табличкаос, плиткаос тыремын, озьы ик оборудование вань, ляб кылӥсьёслы оборудование вань, но ляб адӟисьёслы нимысьтыз оборудование басьтэмын. Толон центрын киужъёсъя арня акция ужзэ мытӥз. Со улсын вань мылкыд карисьёсты дышетыны, тодматыны, куноятыны возьмало. Туннэ кибашлыос эксперимент ортчытыны малпазы, сӧсыръёсты ӧтизы. Леонид Макаров ветлыны быгатӥсьтэмъёслэн «Благо» огазеяськонзылэн ёзчиез. Та дырозь кибашлыослэн юртазы ветлэмез ӧй вал. Туннэ огазеяськонысь эшъёсыныз ӵош ваньзэ рос-прос эскериз. Мон азьло ветлэмын ӧй вал, мон уг тодӥськы. Али лэсьтэмын но, тани умой, кельше, пырыны, потыны, туалетэз, мармез вань, миськонэз вань, пыриськод, киез миськиськод, чылкыт. Перепеч пӧрамды вань ини? Куке но дорын лэсьтэмын вань. Так, тазьы туж умой лэсьтӥське кадь. Пельмень лэсьтылӥськом дорын. Нунал ӵоже центре вуылӥзы коляскаен ветлӥсьёс, ляб кылӥсьёс, ляб визем сӧсыръёс. Соос понна экскурсия, адӟытон, мастер-классъёс радъямын вал. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльыз адӟытонмы котьку сямен эфире потоз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.